No ta prolongá lei di estado di emergensia. Entrante djalumingu sinku di yüni 2022, e lei di estado di emergensia no ta vigente mas. Konsiderado tur suavisashon di medidanan den e maneho di Covid 19 na Kòrsou, teniendo kuenta ku e riesgonan pa nos salubridat públiko ta bou di kontròl, Gobièrnu di Kòrsou ta informá ku no ta prolongá e lei di estado di emergensia mas. Apesar di esaki, un órgano sentral, Crisis Staff, ta sigui monitoreá e desaroyonan i duna konseho na Promé Minister. Pa lesa mas aleu tokante lei i reglamentonan di gobièrnu, por bishitá wz.gobièrnu.cw. Esaki ta e anunsio di mas importante. Nos tur sa kuantu diskushon ta tin esaki kada bia ku mester bai Parlamento pa pidi e aprobashon di esaki. Awor ku nos a yega ku ta no ta prolongá esaki ku konsekuensia ta ku tur lokualnan ta vigente ainda ta bira rekomendabel te asina leu ku ta permitibel den establesimentunan manera por ehèmpel entieronan, botikanan. E parti di mondkapje ta keda na nan diskreshon ku nan ta sigui usa esaki. Pero awoki no tin un lei mas ku ta obligá esaki.